Ko tēnei he rā whakahirahira mō tātou i ngā tauira Māori, ko tēnei te kaupapa o te Matariki. Ā, tēnei kēmu ki, ki muri i ahau ko te Kiorahi, ā, ko tēnei he momo, ā, he momo taputapu mō, mō tātou e ngā wānanga Māori ki te haramai, ki te tautoko, ā, ki te whakanuia i tēnei kaupapa te Matariki. Te mea anō nei, ā, ki taku tirohanga whānui, he kaupapa nui tēnei, kia whakaora ai wēnei momo mea Māori katoa. Nā reira, kei te āwhina tēnei kaupapa te tutuki pai ki wēnā o ngā, o ngā, o ngā whāinga. A sport like Kiorahi has its own whakapapa, has its own rich history. But what differentiates Kiorahi from more mainstream sports are the cultural constructs, for example, the use of the scoring posts, or the pou, that represent Matariki. Mena ka titiro ake, ake tātou ki te āhua o te kēmu, ka mōhio tōtika koe wētahi o ngā rerekētanga, arā, porohita kē te āhua o te papa tākaro. Ko tēnei he wāhi kia mātou e puawai o mātou nei tikanga, o mātou nei kawa ki roto i tētahi wāhi Māori, ki roto, āe.